Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Kamai ginwang, Kamaw ninghtawng, Namya mare kaw dap jung nga ai, Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 12 dap na, lin nga ai ni kawn, Julai shata 16 ya shana de, gin 5 chyen aten daram hta, dai ginra mayan na mare komiti salang ni hpe shaga mahkawng la nna, mare wa nat kau ya na ngu nna tsun jahkrit ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap na lin nga ai ni gaw, mare komiti salang ni hpe shaga mahkawng la nna, mare kata de Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA hpyen hpung ni pru shang ai lam nga ai rai tim, shiga n jaw ai majaw, mare hpe wan nat kau ya na ngu nna tsun ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 12 dap ni kawn Julai shata 16 ya shana de, hkying 3 manit 40 aten daram hta mung, Seng Hpra mare makau, Manaw Maw maga de, masat 12 mama ngu maram lu ai laknak kaba gap bang ai lam nga nna, Hkum Tsai Zup mare KBC kyu hpyi bum mayan kaw, dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, microwave bum maga de 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba gap bang ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw laknak kaba hkrum mara gap shadam ai majaw, mare kata hte makau grup yin hkan wa hkrat kapaw nna, mung shawa hkra hkala ai lam ni mung byin hkrum nga ai sha n-ga, ya aten mare wan nat kau ya na nga nna tsun jahkrit wa ai majaw, dai ginra mayan na mung shawa ni gaw hkrit tsang nga ma ai re. Hpakan lam mayan kaw Julai shata 14 ya shani kaw na hpang nhtawm, Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap ni gasap poi matu manoi byin nga ai re.